Esta patología es la enfermedad posiblemente del siglo XXI. El bruxismo realmente es el hábito, normalmente nocturno, de apretar o chirriar los dientes que nos provoca una serie de sintomatología posterior. Esa sintomatología normalmente suelen ser cefaleas, dolor cervical e incluso en algunos casos mareos. Esta patología en la actualidad es un tratamiento o realizamos un tratamiento conjunto con los dentistas para intentar solventar esa sintomatología del paciente. Tenemos dos causas en el bruxismo que normalmente vienen acompañados y generalmente no encontramos a pacientes que los traigan individualmente. Estas causas son dos. Primero, las alteraciones oclusales, quiere decir que cuando nosotros mordemos nuestros dientes no encajan adecuadamente, y una segunda parte que suelen ser la ansiedad, los nervios o el estrés.